No. No. Powtórzcie ujęcie, powtórzcie ujęcie. Nie jest największy. Zbliżenie, zbliżenie. Przestałem treningi i opierdalanie sobie. Nic się nie robi. Nie tam trenuję, ale kurwa... Chuj tam kondycja nie. Z tobą to już kończę. 2 minuty i bez. Jak jest dosyć w domu, tak było i tam jak się to trenowało, to jeszcze było coś tam. Teraz... No nie wiem, ale to... Tam nie wiem, jak to wytrzyma. To gdzie to wytrzyma i... Do minuty jak się uskają, szczerze. No, jak tak robi, to po 3 minuty... Kurwa, najpierw masz 3 razy 3 kurwa z cieniem, nie 3 razy kurwa 5. A wy tam macie ring tam u ciebie? Nie macie. No tam. Fajne. Jak chodziłem, no to tam nie było, nie? Bo ja w Gwardii, nie? To tam nie ma ringu właśnie. Teraz tutaj też nie było, do was chyba 3 tygodnie dopiero zrobił. Ten ring. To tam nie ma i to jest też fajne, bo się uczy. Dobra, ostatnia akcja. A nie tak jak ty stoisz i tylko latasz w kółko, nie? Tego ringu. W sumie minuta już minęła. Fajnie. Kurwa się zderzyli.